Jadi, apabila na geutanyoe peurumoh teuh nyang brôk akai, hana gét tabiat, hana gét akhlak, nyan meurupakan saboh cobaan bagi geutanyoe. Maka, inan kheueh geutes keusabaran geutanyoe. Ya, geutes keusabaran geutanyoe, geutes peurangui geutanyoe, geutes tingkah laku geutanyoe. Jadi, meunyoe ngon gara-gara peurumoh teuh brôk akai nyoe nampak droe geutanyoe asli. Meunyoe peurumoh geutanyoe gét atawa sidroe ateueh hana tameukawen, nyoe keujahatan-keujahatan nyang di dalam batén geutanyoe hana deuh. Hana deuh geutanyoe sidroe peumarah, hana nampak geutanyoe keusabaran, maka hana deuh ata nyan. Jadi, gét hana gét sidroe ureuëng nyang keu watée geumeungon. Ci geumeungon ngon ureuëng brôk, na gét gobnyan peue hana gét. Meunyoe geumeungon ngon ureuëng brôk, gobnyan pih saban lagée ureuëng brôk, nyan berarti saban cit dra gobnyan ngon ureuëng nyan. Ya, nyang keu inoe untuk tanilai sidroe-droe ureuëng. Kon gét sidroe-droe ureuëng gara-gara sabe gét-gét geuh hana sie. Watée saát meuhadab keu ngon peurumoh nyang brôk, Allah beufeureuman lam geutanyoe, "Wal kadhimina," geuyue theun amarah. Allah geupeurintah geutanyoe geuyue sabar. Allah geupeurintah geutanyoe untuk menjadi seorang pemaaf. Allah geupeurintahkan geutanyoe untuk mendidik orang. Nyan saát peurumoh geutanyoe hana gét nyan, di saát peurumoh geutanyoe dicaci maki, ya, nyang keuinan deuh na taamalkan lagée peurintah Allah, sabar, na taamalkan geutanyoe hana jeuet keu sidroe peumarah. Jadi, meunyoe tameungon ngon peurumoh nyang gét, nyan ata nyang hana deuh mandum. Jadi, pike lé ureuëng tanyoe gét. Padahai nyang hakikat tanyoe hana teumasok ureuëng nyang gét. Meunan cit ngon teuh, nyan di saát tameungon ngon ureuëng nyang brôk, di saát ureuëng menyakiti geutanyoe, nyang keuh untuk gét peurangui geutanyoe. Nah, inan nampak jih na gét geutanyoe. Tanyoe ka hana teupeue droe teuh gét hana, nyang deuh ata gét mandum. Tapi nyang hakikat gét hana, hana teupeue droe teuh. Di sisi Allah nyoe, nyang untuk nampak nyang keuh watée saát tanyoe berhadapan dengan ureuëng-ureuëng nyang brôk peurangui. Maka neupeugah inoe lam kitab nyoe, seupatot jih ureuëng nyang taat, ureuëng nyang menempuh jalan akhirat, geuyue tes-tes sigoe-goe peurangui geutanyoe nyoe. Ya, peue keuh peurangui geutanyoe gét ataupun peurangui geutanyoe hana gét. Meunan cit, ya, di dalam geutanyoe susah bak tadidik istri, susah bak tadidik aneuëk. Ya, nyang keuinan na sabar geutanyoe, beutôi-beutôi ikhlas bak tadidik, hana payah tadidik pih ka gét jih aneuëk geutanyoe. Peurumoh geutanyoe hana payah tapeugah sapeue pih ka gét, nyan hana deuh lé geutanyoe. Peue na berjiwa besar untuk mendidik, peue hana. Hana deuh ata nyan. Cuma ka padum goe tapeugah na bosan teuh bak tapeugah-peugah nyan lom. Ha, karena yang hakikat kebaikan adalah daripada Allah.